Hi there! Welcome to Fun to Fluent English. Shark. Requin, Repeat. Shark. Shark. Usage examples. Shark. He has a fear of sharks. il a peur des requins. The shark attacked the surfer. Le requin a attaqué le surfeur. The great white shark is an endangered species. Le grand requin blanc est une espèce en voie de disparition. To swim with sharks. Nager avec les requins. Repeat. To swim with sharks. To swim with sharks. Usage examples. To swim with sharks. He's not afraid to swim with sharks. Il n'a pas peur de nager avec les requins. She learned to swim with sharks at a young age. Elle a appris à nager avec les requins à un jeune âge. You need to be careful when you decide to swim with sharks. Tu dois être prudent quand tu décides de nager avec les requins. Shark sighting. Observation de requins. Repeat. Shark sighting. Shark sighting. Usage examples. Shark sighting. A shark sighting is a rare event in this area. Une observation de requins est un événement rare dans cette région. He reported the shark sighting to the local authorities. Il a signalé l'observation de requins aux autorités locales. The shark sighting caused panic among the swimmers. L'observation d'un requin a provoqué la panique parmi les nageurs. Shark attack. Attaque de requins. Repeat. Shark attack. Shark attack. Usage examples. Shark attack. The surfer survived a shark attack. Le surfeur a survécu à une attaque de requins. The beach was closed after a shark attack. La plage a été fermée après une attaque de requins. He has a fear of shark attacks after watching the movie Jaws.
Il a peur des attaques de requins après avoir regardé le film Les Dents de la Mer. There has been an increase in shark attacks this year. Il y a eu une augmentation des attaques de requins cette année. Shark bite. Morsure de requin. Repeat. Shark bite. Shark bite. Usage examples. Shark bite. The surfer survived a shark bite. Le surfeur a survécu à une morsure de requin. A shark bite can be fatal if not treated immediately. Une morsure de requin peut être mortelle si elle n'est pas traitée immédiatement. He has a scar from a shark bite. Il a une cicatrice d'une morsure de requin. The shark bite victim was rushed to the hospital. La victime de la morsure de requin a été transportée d'urgence à l'hôpital. Shark fin. Aileron de requin. Repeat. Shark fin. Shark fin. Usage examples. Shark fin. He saw a shark fin protruding from the water. Il a vu un aileron de requin dépasser de l'eau. The shark fin was the only part of the animal visible above the water. L'aileron de requin était la seule partie de l'animal visible au-dessus de l'eau. The soup was made with shark fin. La soupe était faite avec de l'aileron de requin. The shark fin is a delicacy in some cultures. L'aileron de requin est un mets délicat dans certaines cultures. Shark tooth. Dents de requin. Repeat. Shark tooth. Shark tooth. Usage examples. Shark tooth. A shark tooth can be very sharp. Une dent de requin peut être très tranchante. He found a shark tooth on the beach. Il a trouvé une dent de requin sur la plage. The shark tooth is a symbol of strength. La dent de requin est un symbole de force. Shark cage. Cage à requin. Repeat. Shark cage. Shark cage.
Usage examples. Shark cage. A shark cage is used for safe observation of sharks. Une cage à requins est utilisée pour observer les requins en toute sécurité. He was terrified to go into the shark cage. Il était terrifié à l'idée d'entrer dans la cage à requins. The shark cage was made of strong steel bars. La cage à requins était faite de solides barres d'acier. She took pictures of the sharks from inside the shark cage. Elle a pris des photos des requins depuis l'intérieur de la cage à requins. Shark infested. Infesté de requins. Repeat. Shark infested. Shark infested. Usage examples. Shark infested. The fishermen avoided the shark-infested area. Les pêcheurs ont évité la zone infestée de requins. Warning signs marked the shark-infested beach. Des panneaux d'avertissement signalent la plage infestée de requins. The divers carefully explored a shark-infested reef. Les plongeurs ont exploré avec prudence un récif infesté de requins. Fishermen know which waters are shark-infested during the summer. Les pêcheurs savent quelles eaux sont infestées de requins pendant l'été. Shark tank. Bassin des requins. Repeat. Shark tank. Shark tank. Usage examples. Shark tank. The shark tank at the aquarium is the most popular attraction. Le bassin à requins à l'aquarium est l'attraction la plus populaire. We spent a long time observing the sharks swimming inside the shark tank. Nous avons passé beaucoup de temps à observer les requins nager à l'intérieur du bassin à requins. The diver carefully entered the shark tank to feed the sharks. Le plongeur est entré prudemment dans le bassin à requins pour nourrir les requins. Shark. Requin. Repeat. Shark. Shark. Usage examples. Shark. He is known as a shark in the business world. Il est connu comme un requin dans le monde des affaires. You need to be careful with him. He's a real shark.
Tu dois faire attention à lui. C'est un vrai requin. She became a shark in the industry after years of hard work. Elle est devenue un requin dans l'industrie après des années de travail acharné. I don't want to be a shark, I prefer to be fair. Je ne veux pas être un requin, je préfère être juste. Loan shark. usurier, Repeat. Loan shark. Loan shark. Usage examples. Loan shark. The loan shark was arrested for illegal lending and extortion. L'usurier a été arrêté pour prêt illégal et extorsion. John borrowed money from a loan shark and now he can't pay it back. John a emprunté de l'argent à un usurier et maintenant il ne peut pas le rembourser. The loan shark threatened him when he couldn't make his payments. L'usurier l'a menacé quand il n'a pas pu faire ses paiements. Vocabulary recap. Shark. To swim with sharks. Shark sighting. Shark attack. Shark bite. Shark fin. Shark tooth. Shark cage. Shark infested. Shark Tank. Shark person. Loan shark. This is a brand new channel. Help us improve. What can we do better? Let us know in the comments. Thanks for watching. Please like and subscribe.